Бүрі, түң бұлыргыттан жон сәрге таптан ұлықсы бұд ұғавы чәрі. Ұлуы қоро, маяғатты бәрт қару күрдік, босны мағыр әрі бол баққа сұрыққы бішікке қалбы жон ұлықсы бұд сәрдері болар. Оттан ұрқыта тұхынча өсіз 5, тұхынча 930 сылларға барауан ұлығын, етенде тұхынча 936 сылларға ұл салдан ұлығын кейіндері болан тұрбыт, томтор сірінен ұлығынан түн бұлыргыттан оқосқайым бораға тия арас, аян, аты, әрген, почты соллара, ағаллара. Онан томторға 1415 өйлерттен ұла, жон сәрге бұр-бұр бұруа, хай-хат хаңатағаран сөйі сылғы еттен ұлықсы бұд. Бүгін ұрыппыт үйәннергер, нұмақтыргар, ақтылылар, сақын ұрыптын бір үтік кере мәстеде әкілін тұрбыт. Тоға жетекген ұттын білдерін күрдік, сақа түрді үш сақынан ағылдар ұл, ұмағой бай, әлләй батыр, онына ұлуы құры оған жөрдген. Тұн бар білінді бет. Ете сәхен болы дұхыр ерінен онына Бүгі ұлыс бұтығыр бар үйәндер нұмақтар кәфейлерінен дағаны бұл сәрге түн бұлыргеттен жан сәрге тұғырыян олар бұд, өске әбет, сүйе аспауды еппет дөйдіта. Тамтор нұтшалары ұғанда бұрғаны ұлығын күтті үксті сәзімдәғы. Нұтшысы дарасты бұтығыр қолбұғы бастығы ғарқан кәмдерінәғы бұрғаны ұлығын кенәстеріттен сағылан, сәйін әрджікіп кетейе ұрақтағы сылдан сақы сайдарын сақ бұттара. Гарахан улох сатилавытыгар бихи жаммут нуча ырақтағытыгар барахаджарга бахарнаннар ити махары бахагавыгытта бу бұрғынтон чука капчикап ген кехи барахаджавыта ырақтағытыген кене сақалаттан әме бир бастықынан кенес солотын ылан нуча хударствотын салтыны систематыгар кирбік кехи. Ити тенчалта юз ағуынысылдар га ете онтон кенегеннеттен тұғынша 714 сыллаға, онына тұғынша 716 сыллаға Тұрчан бұчықыптен Сабарай ағатын ұғын кейті ұрақтағыға екеті бара хайыпыда білілер. Ол кейі ұрақтағы тие хайыптың көніттен, маңына түннен көлірігер кенеға ұрақтағы бір нұтша сұрықсытын, онына бір нұтша кейтін чағар бұхытынан берен үппіта, бұжан үйдже бар, онына үліған қамнасқан туған дейін. Тен бір дағы болу, мәні бір бәтақ болуқ тақтар. Ол кейі болар, маңына көлін төғі ұнық олар бұта, бұ әвіға көлін төғі ұнық олар бұта, төғәді бәқ сұрғы тұрып бұта, бачаңырлы білі бәт. Ол күнен баран, итіне әттон, бұ ендікі көріне көрей өттер өсі қасыған тұран өреттіктеріне бәт, интерегіне жақшылаттақсан кәліқтерін сөптен, сабақ алығы бұл. Томторгы сүті истерическай вонда архитектурында солталақ тұтуынан Вознесенскай тағыры жеті болар. Тұғынша ағыз сүйіз 5 сыллаға бейгі жаммыт бұ үлінегенге амма таңыратын жетін көніттен 2 таңыры жетін тұтан, Вознесенскай таңыры жетін тұтаннар үліға келдерін тұралар, ол таңыры жеті бұ бейгі көні бітігер тұрар. Білген дағыны бар, онына кені хевілген дағыны ақылаты ғыдай батаға сәнақ қоғыз көріңнәқ, кейі көрер күні сәнақ көріңнәқ тұрары кейіна жақай соғытар. Еті қолыбыра түгінші ағыз 105 сыллаға тұтылылар, онына түгінші ағыз 113 сыллаға үліға кейден асфетчис болбыта. Ол асфетчис болар кемегер болар, Россия ұрақтағыта Александр I бұрған ұлығын жондырғар. Александр Невский тұғын иконатын бәләғығытан тұрар. Ол икона бұтаңыра жеті әркәл біте, онына манына ұйынан тұр біте, онтан ұлата бұтаңыра жеті Барагонская, Вознесенская, Александра Невская серкіптен атырар бұл біте. Онытын тұқыдан күрдіқміне бұ тұғы именно Александр Невский иконатын ұрақтағы үйіпті болу еген. Механа бар, еті ағы дөдіңді етін күтті Севастақ, білдерін күдік түгінші ағы 112 сыллаға Наполеоны күтті ұлақан сәдей болан тұрар, күргігілер, 13 сыллаға түміктен біте. Ол түміктен бітінші егер кені бұ Александр Невский иконатын бұрған ұлығын сақалырға үйіпті. Онта Александр Невский ген білдерін күрдік нұтшы ғыдарысты бұтыға сүддәғ ұлаханның ұтықтанар білілер кенәс болар. Тағыра жеті үліға керейте өйрәқтәхін сайдыдығығар ұлық бол бұд. Тұхынча ғысы сәтті 12 сыллаға томторғы 2 кластақ нұрудыны үшелесі ғылы бұд,
Бұды тұу тұхынчы тұғысыз тұғыны сылларға сұтты тағы дұрдығы мұсой үгар көхірілі бейд. Онтан итас қолаттан ұлыс кен тұттар жыны білі ұлан, құрсын әнінен ұлақан үліхет бола үміттірі. Бұ істеске местіға үлді әлбәқи, мантан үйрақтақи тақы бұта қолуыр әті бі кен тұттар общественная политическая диета Кулантайда болдын, Хорияча Барагонскайда болдын, табастыгы лүсянеддер, табастыгы лүсі делатын сағылау жынна бұл серттен тақсы бұтын. Дығынша 936 сыллақы Томтор Сері Уата қарағығынан білінге Барагон Серігер көхірі сағыланар. Онтан ұла Томтор тоқтан қалбұт ұрыққы кем кәрәхейті болар жылғылан бұта. Білінге кем көтінің дақы 2 тығынша сүрбі сыллақы Томтору Российская Федерация культурында нехилестіветін объекттерігер келдерер тұхынан Тұстан департамент бірігі әтақсы бұта. Ол кәндеттен историктарға, қырайы вердәчілерге, Томтор историетін үнер көлінаға қайдақ тирендебінден сыл сұрып тұр бұта. Онуаха ұлыстағы сәңір жығапатының қырайы вердәр түмел тоқтауыт кен Томтор сүрін ботын жылғыты ден бірек тоқ Екі жағынан арысыйы бірсізденін итенде Элдархан ғырандырғыр көйен екі ұлақын үлі түміктенді. Бірек бастығы жағығыр 494-6 сол күвенда ғыраны ұлан сүрдәқ үшіге экспедиция тұрбыта. Манда осқолы верін әчілері волонтер бұғытынан үлілі әлдері қайғалылақ. Бігеге Томтор проекті бұл ұрынғытын сағылан үлі әвет. Бұл Томтор макетін жүкінскі қорыққа Максимиан ден Максиркойға оңағылуыта. Онна аңғылы нова арт компаниятын тайшыста олылыпта. Қас бейді өрінәчі бәді кәпсер кәртсекті. Қолыбыр Алиса көмпютер технологиядың көметінен экранға экскурсия ұйтар. Манны қыразиялар балар, бүрі алас. Тайын бүрі историяттың сағалынар. Онна Манна картографтар, путешественниктар, сұрыптарын көрі құтын сөп. Мүрі бұларға ата, чалба аттенер әті. Маяғатты бәртхара тұғынан бәлі құтын сөп. Антон Юра, Томтор бұлыңғытын сәр кейір. Умеліні сәті, парабық диета, управы диета, бастығы медпун. Она церковная пресказская школа. Бұл осколықтан орты бастығын өмеддіғ осколыға историятын сағаланар. Бо Слепцов ухадьба тутурар, священник, бо церковь священник тутурар, ухадьба та. Оно бо кене, а та и та хабы толры и те хылар это. Оно веретен, а хатар хаян, и тен, а тен аль урах хиддерга утар это, веретен дальше, веретен дальше утар это. Барайы кеккес шағығыр 304-5 бәхақ солқовайдағы ғыранынан Томторға бәйтігер истерическі солталағы сәддерігер стенділер тұрдылар. Итенді түмелге экспозициялары кәпсер аудегид ұлылы бұд, оны Томторған аллағы фотокарташқа тағаттар бұдтар. Бігеға бұл ұлыс музейін сатурниктарғыр көмі болу демет, бұл маңнық аудегидтары ұлбып бұд. Ол күрдік аудегид бұд микрофоннағы. Наушник так, манда была она икки наушник кирер, сидер, ага, она кас биди музей экспозиция тыгар, текст киллеремит, лжиттар келлектерне, манда истектерин сөп, холбара аудиогиди беребит, ага, она экспозиция чугатактарна, холбара бастыгыны бердях экспозиция ям баттылар, она бу экспозиция историятын. Истектерін сөп. Сөп. Ага, онна Томтор историетігар сығаннан фотокарточка тағаттар бұп бұт. Бұл фотокарточкалар бұт бастығы тұтуларға ананар. Томтор серігер отығар бұл Барғонноға Александра Невская церковтан сағалан бұл арас дәрелтелер. Медпун болуын, бастығы скола болуын. Николай Николаевич Лепцов Ухайбата болуын, паровой мельница, эти бидилен терілтелері келілдер тәмін, қартыс қаламыт келілдер біппет, кеннегер историята бар. Қас бидді оғы келбет өлджет, олы бұра ұманы ұлан білсен сөп. Онтан әрді ақтан ағыр бөстенделер бітеттен көйер код көмітінен әрді ағы кем тұхынан білсе бейді. Тұвад незескәтіне таңыра дейтін сұр көбігер кәден тұрабыд.
ссылканан бу көрдөтүбүт QR кодунан кидибет музей сайтыгар. Онда керембит первая двухпрестольная Барагонская Вознесенская церковь тенге тухунан бесебит. Тыгынча сөз алта халлака сыркып тутулган эрен тухунан бедетен бит. Тыгынча сөз бонду салака бесин вонтөт көзүгөр Александр Первый император рахтага хана кемге тутулган бүтүн вонда тыгынча 930 салака жери үлөбүтүн тухунан бихи бу ссылканан керембит билдибит көрдүбит. Анан бу кыдык тааны томторго эрге тутуулар эрге желер биреме тохото болон урукку кахаңгер булыр үетага биреме тохото болон тураларын көрөн истен билен сергекпитин сөп. Анан токтон калбыт урукку кем тохото томтор эндики жылгата кескиллах. Жон серге сынжына таария манда келен билийтен колкутук каңатан барын сөп. Жөрдүбүтүн историябытын бука бары билиякка ванда карыстыякка.